Anya laki din! Oy, sika, umasidag ka man ditoy. Siya ka di kay ayabam, auntie. Asino kumapay nga eh. Apay, auntie. Ibagam kin ni nanang mo umay agbayad iti utang na. When, auntie? Ay, ibagam nga ibaga. Di mo liplipatan tanay, nabayagan jay due date na. Ibagak, auntie. Di mo liplipatan, tano saan nga umay agbayad. Ipapulis ko day tainam. Wano saan, ipabalod ko. Nanang, mapan ka kano agbayad iti utang mo. Kung na jela kay anak kautangan di ta karuba. Sikat isingsingiran na? Un nga rod, kanayon nakapadaanan a lumabas nga agapo iji school. Isulat iririri na. Ay ibagam, mapanak to agbayad. Kaano ngay? Day tamanin timbagam iding, hindi ka napnapan. Basta, day tati ibagam. Padaanan nakto manan inton bigat. Nanang, ang singsingiran di kumarim anak kautangan. Asino kumakumarek? Diyan ngay adadakkel asiding na ijay pingping na. Jay puraw tibuok na. Ah, ni kumarek a presiday ta. Nakaungungat. Basta makita nak, day tatibagana. Nagado nga minti nakautangan nyo. Pati ko kumarim, singir da singirken ka. Hay, wang nga raw. Ay wang gayang. Simangpot nga tani tatang yon. Takasaritak man. Ay, una yun nagsakit ti bukot kan sigag ka. Nagmatagilad jo. Ay, Mister, nakaluto kang bakay. Mabisina kong kay. taan niya kumati ilutok. Awan mo ti inyaw, awat mo kanyak asweldom. Ha? Kaya nga iyon online mo abad-badaw. Awanan, insardeng kon gaputa nagado ti utang ko. Isumot lang ang day, jay tinamnama mapagbiag tayon. Di ka kadiag trabahon? Ay, unay mo tang. Masahim man kiti ti bukot kan sigag ka. Tanay, nagsakay. Nasakit, aga po iti ka-i-istambay mo. Day tala maki-istorya litaruar ti aramidam. Apay, aya, mga umanungit ka bakay. Nyalaki idin, aya. Singsingiran nak nga ro, dagiti nakautangak. Mabutengak pa yun armuar, gaputa singsingiran dak. Dagiti pa yun ubing alumabas laang amapan ag-eskwela ti singsingiran da. Iso asika, aggunay kan. Anay ka. Api ako model ka kay nagsakit. Ay, unay mo dati. Nayunang mo ti sakit ti bukok ko. Kinsikit, oh. JR, umay kan tama pantag-iskwelan. Adan sapay jela kay anak kautangan ni nanang. Uray dyan nakautangan ni nanang ako marina. Addaman ijayan. Agsingir man dagitan manang. Sapay agkusilap da iti kastaunay. Nay, apay ngay, mapan kayo ag-eskwela na. Mabutang kamin asumrek ija iskwelaan nanang. Anya kumati ka butang iyo. Dagitin nakautangam. Da kami ti singsingiran da. Kaano nga ming ngagbayad ka nanang? Busy kan samot unay, manong. Madamate pa nagtrabaho may. Apay aya. Isarak mo man mat nilakay ko iti trabaho yo. Nabayag ko nga ayaban, di mo umay. Apay ka no? Aglakla ko ka ngamin kano iti online. Iso nga oray saan kano nga agtrabaho. Anya? Ay di na amo nagado ti utang ko. Kay sumuti ko na na. Alabay manong, tapilitak mo may agtrabaho nilakay ko. Ado ti trabaho ang maited ko kang kuana. No kaya nati agtrabaho. Napan ko kinasarita ni manong mo. Ing kaagtrabaho, ijay ayan na. Naglay nga gibaon da jamanong ko. Kat, iso mo ti foreman. Iso nga iso ti agibaon. Ay, kaslak lababaunan ti pampamayan na. Ay unay kamatan. At dalangarot agur-uray at trabaho kan. Mayat di pa nag-online mo ba kay? Saan nga umdas ti sapol ko iti dayjay. Tapno mabiyag tayo asa nga pamilya. Nayunam nga mintila ko. Kat, sika nga'y apadre di pamilya. Sika kumatirumbang nga agtrabaho para kada tayo.
Anya laki din ayamay. Mala, mangkita kiti sa bali at trabaho. Saan aday tag karkarpintero dita? Sayang dayjay at trabaho. Naglaing nga gibaon ni Manong Mau. Jacket ti kastang. Pababainan na mo ti tao. Pababain na mo ti unay ti pride ko pay. Adda pa ila pride mo? Dahil pa ila pride mo, ti panunutang? Ay kada! Sana basta mapaddakan da mo at ti pride ko pa kahit. Ay na, kasano nga rudan ang makabayad ka dagiti utang ko no kastamot ti rason mo. Apay nga min ang nagutang-utang ka. Ay nagkunang agutang ka iti adaw. Wan gaputawan mo't sa bali a pangalak iti gastusan tadi kamot kat nga rod nga agtrabaho. Biro ka ang araw. Kat anya nga rod ti mabirukam, kat di mo mat kaya tip maibaon-baon. Diyan mo na nga to ba sita posisyon ti sa paulag. Anya? Imbag kumamot no nakaadal ka. Ang di mo pa imot nalpas ti grade 6. Kasano ka malpas nga kainaram na mga minadagos. Anya? Papasulan na? Kay sumay. Abogado ako may tano di na inaram. Ay, agtrabaho ka. No di mo kaya ti agtrabaho kinimanong mo, agbirok ka iti pagtrabahuan. Saan ba lumablabas dito sa ngwanan ti kantina, dagiti anak ni Junisha? Ay na, sabalin sa tipagpag na anda asumrek kan agawid, manipod iskwilaan. Apay dapay sa bali a pagnaan. Awan mo ti ammo. Sa mga minang agpakpakita dahi ta Junisha. Tayo sukumati singiray. Ay na, huwan nga rod tata. Mabutang alumabas, tadakkel ti utang na kanya. Apay manupay ti utang na kang kaya. At dapay nasurok akin simil Nagdakkel agaraw. Kahit manungay mo ti utang na kadakayaw, tata. Nasurok nga jismel. Ay sus, nagdadakkel mo't gayam ti utang na. Kaino nagwaras mo ti utang na kanaw? Ay sus, nasken nga agbayad. Ipatiliw ko no saan nga agbayad. Ay, ipatiliw ta bang agpaisaw no di na kaya tagbayad. Kasano ko mga agbayad, kat saan to pa'y nga agpakpakita. Kabutang nagayam ta, dautang na. Naglaing nga umutang idi. Itatapa nagbabayad, aglem nga. Apay nga nga ta nakapitpitak dahil sapatos da Betty kan Junior. Sa dinong mata tinagnag na andaya. Damagam ka dakwada. Sana siya ti pagdamagam ta jak amaw. Betty! Junior! Umay kayo man ditoy? Apay dati sapatos yung agkabsat. Apay anak kapitpitak? Wang amin nanang. Apay? Sumumbak kayo akin ni nanang yaw. Kasarsarita kayo nga agkabsat. Apay nga agkinkinita kayo matlaangan. Ulitak ti saludsud ko. Apay anak kapitpitak dahil yung sapatos yo. Ibagam nga minon. Nagna kami ngamin ijay bantay. Bantay! Apay anag na kayo, ijay! Likliklikan mi nga rodila kay kan kumarim agsingir kada kami. Mababain kamin amag na ijay nanang. Ngamin, ung-ungtan na kami mat. No kasjay amakita na kami. Mangmangag dagiti classmate mi akadwa mi amagmag na. Agbayad ka nga minon nanang. Ala, in kayo ni Jay sa alas. Agbasa kayo, iti libro yo. Wan nanang. Nanang. O, lakay. Nangag mo, ti sungbat dagiti ubeng. Why nangagaw? Kat, anya ngay nga ron itan. Di mo kunaan asaan kalatang agtagtagarin. Ay unay kanya ibagaangay. Kasapulak nga agbayad iti utang ko. Kitaan man, mairam-raman dagiti ubing. Magnada pa yun ijay bantay. Tapnula ang maliklikan da dagiti agsingir. Wangaraw. Aggunay kan! Agbirok ka iti trabahong! Why bakay? Mana, adan sa manindag iti agsingir kada ta bakit kanla kay ijay Sigurado nga dada ijay. Agur-uray da kadata. Magnatama na ninji bantay. Wan sige, intan. Makaamuditan. O lakay, rabiin. Awan pa'y dagiti anak ta. Apay anya oras na ya? Agalas 7. Apay ngay. Awan da pay lang.
Ay, agnervyos ako. Napnapanandangay nga tan. Ha? Oh, apay nga itakala ang Betty. Ayan na ngay ni ading mo. Ni atin ko, Ha? Anya? Ay, ti anak ko. Ikakitaan lakay. Hindi pa lang amin nga ayaban ka nga umayag trabaho kanyak. Ngandi mo mat kayat. Anya nga ita, kinag ni Junior. Awan apulos kwartayo a paggatang yo iti agas na. Ya, amo pasama da ito'y manaw. Ada talaga dagiti kasta pasama kiti pamilya. Dagiti emergency. So nga ro nga umayak umutang. Ikarok to manaw. Ada may pabulod ko. Ngam sigurado nga ikarom to. Umanaw, umay ko ikaraw. Kinalagjay anak da Junisha. Kasano ka kanayon da magnadita bantay? Ay na, napabut ngandan sameten kadata. Gaputa singir-singir ang tamot ida. San ba ngamin amang rik na ti inada? Di mo maagbayad ay. Umay to siguro agbaya din. Rumbeng lang. Ta sa nakasumardeng agsinger. Aging gaasan a fully paid. Ay wala, nasken a fully paid. Tanabayagan day ta utang da kanyak, tata. Ore siya may. Manun abulan di utang na. Di la mabain ngamin nga gutang-utang, di namut amut agbayad. Say-saya temet agilan sa Agilan sa lang, di mo pa amumait. Ay, unay ka na yamanong. Dilaw ka la, dilaw. Kasano adi ka dilawan iti trabaho ket palpak. Ano santi madilaw tapno makasursuro ka. Kita am tapagbadbad de ka, tama nga numatinag ka. Ay, unay ang pati panagbadda ko. Dilaw mo ito manaw. Tapno aganad ka. Kasano ti pamilyam, no madisgrasya ka, alaman. Una akman pa'y abayadan dagiti utang ko lakay. Tapno saanen ang mabutang dagiti anak ta amag na dita kalsada. Si kaman, bakit? Nasken ang fully paid kon dagiti utang ko. Nas ka nga ikarim Saan ka nga agutang pay? Uray ka dagiti gagayem mau. Mapirdi lang ti panagagayem yung gapo iti utang, oh. Wan, naamiris kumatday ta. Ifulipid mo gamin amin ang nga utang mau. Kasta agtrabaho ka na saya tapno magustuhan dati trabaho. O di alaan da kanto man ang agtrabahon. Wag manaw. Uy, unay mo tintay na daw mula ka ngagsermong kayon. Uray atasim maya ti panagtrabaho. Nakasursuro agayam king ka. Furman kanto mo ta nakas kanyak. Ay, kawin na manaw. Dumakkel to mo ti sweldo. Adunton ti mangala iti serbisyo. Nagyaman na manaw. Ititulong mo kanyak. Anya laki. Basta naanos ka. Ado ti maaramid mo. Masustintuam ti pamilya. Tandaan am dayta. Nasaya tatay may ka nagpakita, Junisha. Wan, ta umayak agbayad iti utang ko. Manaw ti bayadam. Ay, fully paid kon. Ay, fully paid. Wan, agraman interest nan. Kasta kumakanayon, dagiti nakautang. Nalaing agbayad, fully paid pay. Saan mo matan apadpadaanan asingiran dagiti anak ko? Saanan, ang no agutang kanto manayin. Iso naman ti singir account. Saan ako naagutang? Fully paid ak lang arudan, pagutangan nakmanan. Ay saanan? Dakon kaya ti agutang, taagungat nila kay ko. Ay na, nasaya at mat, nagbayad kan, kumare. Fully paid akon Isurat mo mat nga rudan, fully paid akon, di talista amon. Wan, aday tao, nagdakkel. Fully paid. Oh. Agyaman nak amare, ta pinautangan nak. Manungay manen ti alaam. Ay saanan? Dakon kaya ti agutang pay. Fully paid ka matan. Mabalin mo manin ti umutang. Ay na saanan mare. Maala, agawid akon ta inak agluto. O sige, no kasapulam ti cash,
Mangibaga ka lang kanyak, mare. O anya, ada nagsingir kada kayo? Awan mo to, nanang. Nakaisam damutin ka na kami, nanang. Nagbayad ak ngaminan iti utang ko kadakwada. Ay, Isumat lagayam ang nakaisam da. nagbayad din ni nanang. Yes! Awanin ti pagbutbut nganta, ading. Awanin ti agsingir. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.